o tym, ile znaczy dla nas Marcin i to, co robił dla naszego ukochanego klubu, o szacunku, jakim go darzyliśmy i darzymy, najlepiej mówi nasza tak liczna dziś tutaj obecność. Marcin każdego dnia uczy nas, co to znaczy być kibicem, poświęcać się, wspierać się, a przede wszystkim być na dobre i na złe. Bez dwóch zdań, ze śmiercią Marcina umarła także część Elany. Żaden mecz, żaden wyjazd, żadna oprawa nie będą już takie same. Jesteśmy przekonani, że gdyby nie Marcin, jego działania, dziś moglibyśmy nie mieć komu kibicować. Ale Marcin Muszka był dla nas także wzorem nie tylko na kibicowskim szlaku. Jedną z najważniejszych jego zasad, oprócz miłości do Elany i zwykłej ludzkiej uczciwości, była rodzina. Zawsze podkreślał swoją miłość do Kamili, mawiał: drugiej takiej żony jak ja nie ma nikt. Myślę, że każdy z nas chciałby, aby nasz brat zrobił dla nas tyle, ile Marcin zrobił dla swojego brata, gdy ten był w potrzebie. Wrodzona skromność Marcina spowodowała, że pewnie wielu z was dowiedziało się o tym dopiero dziś. Marcin nie tylko heroicznie walczył ze swoją chorobą, ale miał także siłę, aby pomagać innym chorym osobom. Nie obnosił się z tym, nie chwalił, po prostu robił swoje. Bo taki był Marcin, zawsze uśmiechnięty i z tym swoim niezwykle ciętym humorem. Nie chcemy mówić, że Marcin odszedł. Wiemy, że Marcin będzie z nami na każdym meczu i każdym wyjeździe i zrobimy wszystko, aby mógł być z nas dumny. Marcin powiedział mi kiedyś, że prezesem klubu się bywa, a kibicem jest się całe życie. Marcinie, na tej ziemi także tylko się bywa, ale w naszych sercach pozostaniesz na zawsze. Ten kawałek, aby pamiętać o ludziach, którzy tak samo jak my mieli kibicowski udział, też kochali kluby tak jak my swoje kochamy, niczym się nie wyróżniali. Dobre chłopaki kochali rzecz ryja, tak by napędzać piłkarzy, którzy ich święty herb na sercu prezentowali. Dalekie wyjazdy czy też mecze w swoim mieście, byli obecni tam zawsze, to było święte. By wychodzili wtedy, gdy światło miało ich zgasnąć, zostawili wiele spraw, których nie zdążyli zamknąć. Mieli też rodziny, dzieci i żony, wcale nie musieli zginąć, teraz siedzą na sektorze. My widzimy ich, ale oni tu czuwają, nieraz odpalają race i przyśpiewki śpiewają. Są ze swoim klubem, dziś na sektorze niebo, chociaż wielu ich znajomych pyta wciąż Boga dlaczego. Odeszli stąd, bo pokazał im walczyć, byli mu potrzebni, nie budzili na tarczy. Wciąż pamiętają i my o nich pamiętamy, wygrywają każdy mecz, zdobyli wszystkie puchary. Odeszli stąd, bo pokazał im walczyć, byli mu potrzebni, nie wrócili na tarczy. Wciąż pamiętają i my o nich pamiętamy, wygrywają każdy mecz, zdobyli wszystkie puchary. Chłopaków od nas odeszło, wielu chłopakom po ich stracie nadal ciężko. Wielu dopinguje w niebios sektorze, chroń fanatyków i dbaj o nich Boże. Pamięć o was będzie wieczna, to sprawa pewna, bo każdy z waszych braci o was pamięta. Sam kiedy patrzę w niebo, widzę te twarze, gdy wspólnie z uśmiechem odpalaliśmy race. Te wspólne akcje, mecze, wyjazdy, potwierdzi moje słowa każdy, że to był zaszczyt przy twoim boku walczyć o honor. Szkoda, że nie możesz obudzić się na nowo, szkoda, że to tylko po tobie wspomnienia. Lecz tam na górze wiem, że też ogarniasz temat, że korbę nakręcasz jak tu w swoich szeregach, bo wielu fanatyków odeszło do nieba. Wrzawa ustała, ostatnia flara się dopala, kolejnego fana wezwała, kibicowska Walhalla, dwie wieczna chwała nam została, trwała jak skała pamięć. Wije ojca, syna, ducha i drużyny, amen. A ty lamem zamień na pielęgnowanie pamięci latami, wczoraj ramię w ramię, a dziś rozmyślanie nad grobami fanatyków, może spójrz.
pamięć ich Bożej nada, no to miano. Urodzeni na sektorze, na wieki nimi zostaną. Stojąc nad trudną wiedzę, że nie umrą, a zmienią sektor. Dziś pochmurno, teraz u góry robią pirotechniczne piekło. Słowo się rzekło, semper fidelis, pamiętaj semper. Dzisiaj do połowy zdjęte nasze barwy święte. A my się spotkamy kiedyś na niebiańskim stadionie. Znowu razem zaśpiewamy i znowu piro zapłonie. Bo nawet śmiertaż nie rozdzieli, skoro klub jest dla nas wszystkim. Nie umiera ten, kto żyje w sercach bliskich. Był jeden z niewielu typów, na których mogłem polegać. Wystarczyła jedna chwila, dziś już go tu z nami nieba. Straciłem dobrego ziomka, a klub stracił fanatyka. Choć mijają ciągle lata, ból w sercu nie zanika. Do dziś pamiętam te chwile, wspólny doping i wyjazdy. Pierwsze odpalone race, po melanżu pierwsze rajzy. Na psach poderpach przypały, za wtargnięcie na murawę. Zakończyło się mandatem, bez zakazu na rok cały. Tamte czasy już nie wrócą, aniu śmierci zebrał żniwa. Bóg miał co do ciebie plany, otworzył niebiarskie bramy. Usiadłeś w sektorze niebo, wśród kibiców całej Polski. Obserwujesz ziemię z góry, widzisz wszystkie ludzkie troski. Nasze życie jest jak mecz, gdzie wygrany i przegrany. Ty go jednak nie przegrałeś, lecz on został ci przerwany. Złożę ręce do modlitwy, szeptem pytam znów dlaczego. My zagramy jeszcze mecz, jednak już u najwyższego. I choćby miałeś ciemną doliną, to z właśnie nie ulegnę. Życia z tym, skądino, takie losy, drogi kręty. Prosty z definicji kibol, Boże chroń fanatyków. Więcej czuwaj nad duszami tych, którzy są obok ciebie już. Zwłóknę kurs fotografii stary jak śląskie stadiony. Brak tu słów, twarzy braci w niebo skłony. Unosi się więc tej racy, zjeść dla tych, którzy odeszli. Zostawili te trybuny, dla nas zawsze będą wieczni. No no, z moria będziemy śpiewać te pieśni. Pamiętając o pamięci dla wiernych klubowi dzieci, których nie ma z nami. Zasiedlili sektor niebo, unoszą się nad gwiazdami. Choć duchem wciąż z nami będą zwierzę. Kiedyś znajdziemy się tam wszyscy po boskiej prawicy. Trzy na trzale w górze dla drużyny, my oddani. Oni oddani już po tamtej stronie. Unosimy w górę dłonie, koniec życia jest początkiem. Jest wielu kolegów, wiele akcji i wspomnienia. Po niektórych wysyłamy pozdrowienia do więzienia. Nieliczne chłopaki pozostają w naszym sercu. Kiedy ich zabraknie, trzy nas nie ma i z nami na miejscu. Pęka moja dusza, w głowie się pojawia rozpacz. Ale twardym trzeba być, wielu to przychodzi zobacz. On po tamtej stronie nie chce widzieć załamania. Tylko twarde charakter przyjmują słowa uznania. Prace odpalone są, w środku są ci co odeszli. A my pamiętamy o nich, dla nas oni będą wieczni. Nieraz się łamałem, kiedy o duszach myślałem. Tęsknota i cierpienie ciężko to wytrzymywałem. Te nasze stadiony i serca naszych kibiców z dumą pamiętają o tych, którzy nie przynieśli wstydu. Nasze mordy już siedzą w sektorach za chmurą. Bo jak o was ludzie mówią, to opowiadają z dumą. Trzymaj się Benny, mój bracie, za żebra wieczny spoczynek. W sektorze niebo szalikiem prowadzisz nas tu przez życie. Pamiętam, mówi bracie, nie bój się, nie parz za plecy. Trzymałeś w ryzach trybuny, wyjazdy, sklepy na zeszyt. Ja pamiętam to do dzisiaj, wieczny spoczynek odmawiam. Śmierć kibica jak brata, dla was gicie zapalam. Dziś mordy nie ma was z nami, ale wiesz, że pamiętamy. Dołączymy tam do was, dzisiaj przed Bogiem klękamy. Serce mi pęka, lecz wierzę, wstęgę zakładam na ramię. Niech ziemia lekko wam będzie po tym, jak tu zmartwychwstałeś. Bracie, smutno i chuj, w sektorze niebo porządki. Pomóżcie nam tu na ziemi, człowiek wrogiem człowiekowi. Chcecie mi z drogi, bo wchodzę, pamiętam te słowa, bracie. Walczymy co by nie było, ty zbudowałeś tą barkę. Kibico człowiek też kocha, więcej wartości ma w sercu niż przeciętny Polaczyna, co kurwa wciąż stoi w miejscu.
Dokładnie miesiąc temu, 23 lipca
zmarł Mariusz Mąkiewicz. Oddany kibic rany, przez pewien czas wiceprezes PKP Rany. Marcin był emocjonalnie związany z piłkarzami, z klubem, z kibicami i sympatykami. Jako działacz, w trudnych chwilach piłkarskie Rany podejmował wysiłki dla umocnienia pozycji klubu. Następnie jako kibic nie zwolnił tempa. Wykorzystał każdą okazję, by wyrazić poparcie dla żółto-niebieskiej drużyny. To właśnie Marcin inspirował, gdy był moderatorem urozmaiconej oprawy meczów piłkarskich przez Pana Kulterana. Nawet w czasie, gdy choroba pokazywała swoją wyższość, nie rezygnował z obecności na stadionie, także podczas meczów wyjazdowych realnych. Dzisiaj nie ma go na trybunach, ale jesteśmy przekonani, że nadal kibicuje drużynie TKP Rany. Będziemy pamiętali o Marcinie. Uczcijmy Marcina Mąkiewicza chwilą ciszy. Dziękuję bardzo. Tak. 68. minuta pojedynku. To jest tutaj, drodzy Państwo, taka tradycja, że kibice Elany wstają i przez 60 sekund biją brawo. To ma być taki symbol i takie pokazanie tego, że cały czas pamiętają o tych z kibiców, o tych kibicach, którzy już od nas odeszli, a niestety w ostatnich latach takich niestety złych informacji do nas kilka dotarło. Ta ostatnia miesiąc temu, która tutaj wstrząsnęła nie tylko środowiskiem kibicowskim, ale całym piłkarskim i nie tylko piłkarskim. Odszedł od nas Marcin Mąkiewicz, bardzo zasłużony kibic, działacz piłkarski, doskonale w tym środowisku znany. Także swego czasu wiceprezes Elany, którego także miałem okazję poznać. Był to wspaniały człowiek, którego śmierć była dla wszystkich tutaj ogromnym szokiem. Zresztą dzisiaj ten pojedynek także rozpoczął się od chwili ciszy ku pamięci Marcina. No i teraz taka nowa tradycja wprowadzana od tego sezonu, ta 68. minuta ku pamięci tych kibiców Elany, których już z nami nie ma. Składam litery, duszą w sobie łzy. Ja po stokroć jestem wdzięczny, że byłeś przy mnie ty. Do boków to widzisz, że nie jestem już szczeniakiem. Nikt nie był na to gotów, że pożegnasz się ze światem. Byłeś, jesteś, będziesz bratem, zostanie w pamięci zapis. Wiesz, nie posiadam żadnej twojej fotografii. Mam wspomnienia, pamiętam te dobre rady. Czas wiele pozmieniał, nigdy więcej nie zbijemy trawy. Lepą niech ci będzie ziemia. Nadzieja, że tam ci jest lepiej. Słońca promieniem pisze, bo tak mówi mi natchnienie. Sumienie względem ciebie zawsze było czyste. To, o czym myślę, to wysyłam w tym liście. Kiedy tylko widzę iskrę na niebie, jestem pewien, że to znak od ciebie. Czuwasz nade mną, w to wierzę. Nie cofnę czasu, mamy dbać o twoje dobre imię. Spotkamy się, chłopaku, kiedy śmierć mnie zawinie. Pozostały wspomnienia nam, ciebie nie ma. Chłodne dni, ciemne noce, coraz bliżej. Pochłonie czarna ziemia nas, strata przyjaciela. Łzy, jeden moment, w sercu żyjesz. Pozostały wspomnienia nam, ciebie nie ma. Chłodne dni, ciemne noce, coraz bliżej. Pochłonie czarna ziemia nas, strata przyjaciela. Łzy, jeden moment, w sercu żyjesz. Tyle godzin spędzonych na rozmowach, nasze plany nadal boli. Te słodkie, gorzkie słowa w nas zostały, los ugodził. Prosto w serce został wbity sztylet, bliskich dobił. Gdy każdy otrzymał tragiczną nowinę, mordo, co tam u mnie? Szlifuję, dar mi dany pogląd. Działam czujniej, musiałem dokonać zmiany. Odtąd fragi dla mnie to już tylko przykra przeszłość. Nie odchodź, mówiły, zostawiły na mnie piętno. Zwycięstwo odniosłem na tej płaszczyźnie życia piękno. Odnalazłem siłę, by zawrócić Wisłę. Byłbyś dumny, poznać ciebie to był zaszczyt. Oddaję tobie hołd, daleko stąd na mnie patrzysz. Anioł stróż trzyma dłoń na mym ramieniu. Kraina wiecznego snu zabrała cię przyjacielu. Nie cofnę czasu, mamy dbać o twoje dobre imię. Spotkamy się, chłopaku, kiedy śmierć mnie zawinie. Pozostały wspomnienia nam, ciebie nie ma. Chłodne dni, ciemne noce, coraz bliżej. Pochłonie czarna ziemia nas, strata przyjaciela. Łzy, jeden moment, w sercu żyjesz. Pozostały wspomnienia nam, ciebie nie ma. Chłodne dni, ciemne noce, coraz bliżej. Pochłonie czarna ziemia nas, strata przyjaciela. Łzy, jeden moment, w sercu żyjesz.